Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehónor nuwa hóbor. Nuwa gorí cúru óiye Rohingyar uore hámla. Gelde raitta Bormár thaim 1 baze raitta dhoó Nappura adde Hawar bilot thaná cúkot guli maramari soillé, zibát tin zonottú sair zon Rohingya cóhid óiye dé zana giyé. Hókumote mobail network bon gorí donor zoriya elakar manúic loi taallukat goittí muckil óiye. Zoruri hálotor militari ókkol ai furafuri kaba loi táikke dé híanor zoriya decór bútore Rohingya ókkolore hár ottót húciyar táibolla aros gorá zar. Facebook, WhatsApp adde oinno oinno social media ókkolot hókumote hanadde suk di raké dé híanolla kessú maincé ehón fúinna hotá loi Facebook adde WhatsAppot lekáleki gorédde híanor asór koumorore hóraf forit fare. Ehón hotá thanathani nogorí gelde 70 bosór lóti dái moijjé héttinaró tíai moittám bóli Allaye añárar hókkoré wafes dito. Ehón kúci goríbar thaim no, dua adde ek báiye arek báiyoré modot goríbar thaim. Arkanor foitte fara Rohingya ókkoloré húciyar gorí diya zar, Mog bagi adde Bormár militarir fáñdor zalottú basi táibolla.